Undenzani mmelwane? What are you doing to me, neighbor? Undenzani mmelwane? What are you doing to me, doing to me? People living on top of each other. Some days I've got to get out. Singaphilisana kanjani? I've had enough, ndidikiwe. Undenzani mmelwane? What are you doing to me, neighbor? Undenzani mmelwane? What are you doing to me, doing to me? Oh no, oh no. Oh, ay. Kenny, andithi uthe uzawufika ekhaya kumka kwakho izolo. Lapha kufikayo akunjalo. Kenny, andifuni zingxaki njengala xesha umfazi wakho bezokulanda apha. Ukuhambe mani. Mhlawumbi anakwayo mfazi lowo. Phakathi ibhindli yakho evulane. Kenny, hayi, zani kupick off. Oh, ay. Hayi, uxokele nam nguwe mani. Indawo yokuqala ndikhathalele isihlangu sakho. Utheni ngekhaphethi le yam? Akukwazi ukuphatha nyamekazi. Nantsi njana enjini yeyani. Hayi mani, yi-crankshaft leya. Nokuba yintoni na, ubukho bayo phezolo ngebundilumkisile, kodwa ikani ye-oil phezu kwebhedi noko ayingangam. Ndixolele sisi mani, uyayazi nje ntombazana into yokuba indlu yam ifuna isandla somntu obhinqileyo. Hayi, ezalo undim. Oh game kakade ponqoponqo wam, ungakwazi ukubonana nam ngokuhlwa nje? Yhu, mna dlala ne-crankshaft leyo yam. Mandla, dlalani. Ndingakubona mhlawumbi ngokuhlwa nje namhlanje. Kulungile. Sikwabulela Nkosi ukusikhusela kwakho kubusuku bezolo kude kube yimini yanamhlanje ezele ubuqaqawuli bakho. Sikucela kananjalo ke mkhululi wethu uba wenze le mini yanamhlanje Thuthuzela, Thuthuzela, yeka loo ngxolo uyenzayo. ibe yimini yoxolo. Uzuphinde wenze loo nto ekuseni kangaka ngecawa, ndakwaphula ilungu lentaba. Nemvisiswano phakathi kwabantu. Sendigqibile ukuhlamba mama. Lixesha kakade, bilithuba. Khawusijonge, phinde ubuyele phaa, suse yonke le nto ebusweni bakho. Jhi, yifashoni nje mama. Ingakumbi kusapho Ukhe lwam utata Nkosi. wakho inene uyazi uba igqirha litya ntoni na. Uphi kakade? Usendaweni yakhe yenzolo. Oh, ngoku ke ungxolela ntoni? Thethela phantsi. Enkosi Bawo ngokuphendula imithandazo yam ngeendlela zakho. Ndiyakucela ke Bawo okokuba olu xolo luhlale luhleli phakathi kwethu. Mampinga! Mampinga! Uphi lo mtyholi? Tyhini, usele yonke iwayini yomthendeleko. Inene namhlanje ungogxothiweyo kule ndlu. Nokuba yimizuzu nje Nkosi emihlanu. Uxolo torho, uxolo ngokuphazamisa mfundisi. Laa mfazi uyahamba apha endlini yam. Uphi umfazi Gcina? Laa gusha yakho ilahlekileyo. Zininzi nje. UMampinga, uyayazi into ayenzileyo? Ubuya wanxilile kwakhona. Hayi ke, ingaphezulu ke tata. Uyisele yonke iwayini yomthendeleko. Hayi, ndigqibile ngaye uyahamba apha. Cikizwa, yiza. Tyhini, hayi, akukho nceba tu tu tu, ayikho kwaphela. Jonga, khawukhangele. Cikizwa, hambobiza laa mfazi. Biza umthuthuzeli akuncedise nimkhangele, nimthwale bangabakho imfuneko. Tyhini. Amen. Khulu. Molo Marhadebe. Ukwambona ukhulu kusasa nje? Ndingumalusi wommelwane wam. Hayi Ciki, ndimgqibela izolo emva kwentsimbi ye-11 xa bendisala ukumnika utywala. Khulu. Thuthuzela ubukhulu. Thuthuzeli. Ubukhulu. Andimazi ufulela nto. Yho, usenkathazweni enkulu ke namhlanje. Notata akazumsinze kwezi zihlandlo. Yiza simfune. Masambe sobuza ubhuti Mandla. Okay. Uyawenze ntoni ngoku? Uyigqibe yonke iwayini yomthendeleko. Tyhini. Yilaa nto ebeyenza endlini ngecala emva kwentsimbi yesibini kusasanje. Kwathini wamnqandi? Tyhini. Khange ndiqonde ukuba wenza ntoni kuba bendisozela. Molweni bethu. Mandithi andiphumeleli ukuya enkonzweni noko namhlanje. Kukho umsebenzi ongxamisekileyo kakhulu ekufuneka ndiwugqibezele ngawo. Hayi, besifuna ukuqonda kangumbona ukhulu. Oh, noko hayi noko akalodidi lwam, andinamfumana ngapha kum noko. Oh, ingathi nanku ya nimfumene. Mampinga. Ndiboleke nemali yeteksi. Ufuna ntoni kule moto, Mampinga? Ndilahleke endleleni egumbini lam, ndaze ndakhwela iteksi. Enkosi tata. Yhu! Iza, iza, iza Mampinga, usenkathazweni enkulu namhlanje. Umama ufuna apho ubukho, funeka ucikozile, hayi nje. Yaba yintoni endiyenzileyo ngoku? Oh, i-breakfast andithi? Mampinga, masambe. Yekele ndazabhela mani. Iza ngapha. Oh. Cha ucwethe Gcina. Yile nto kanye ifunwa nguMampinga. Kufuneka simncedile kweli dabi ukuze kaloku angabi ngolahlekileyo enkosini. Simncede. Hayi apho ke unyanisile. Akasokoliswa butywala laa mntu lo wamfundisi tyhini ngengaseli iwayini leyo mthendeleko. Into endiyibonayo mna uphalele uMampinga. Molo tata umfundisi, nawe mamfundisi. Usihlazisile Mampinga. Oh Nkosi enofefe. Mthetheleli woxolo. Bawo, ndiwunikele ezandleni zakho umoya wam. Yiba nenceba kum, Nkosi. Kuba ndingumoni, ndibuthathaka. Uqukile uMampinga. Akwaba ungenza noMarhadebe abe nenceba kuba bendiphe utywala ngesikweleti phezolo. Nkosi, ngendingacutshulwanga kobakho utywala, Yehova. Mhlawumbi iintliziyo zabe ndibonileyo emanzini akho wenceba, Somandla. Ngokuba ndenze oko bendifanele kukwenza, andaze ndenza oko bendingafanele kukwenza. Fana nongazi nebreakfast le. Aha, apho ke sendiyenzile. Into yesibini kukuxoka, Mampinga. Ndinyanisile ke namhlanje, mamfundisi, seyilungile. Uyabona ke tata, bangabe uyaxoka, inene ngenene iyahamba kule yam indlu. Tata umfundisi, zonke izinto zimi ngendlela. Ukhathazekile. Hayi ke, bangabuphelile. Inene ukufihle nyhani oku kutya. Phofu isitovu esi sibanda ceke. Akunjalo konke. Yekela kum konke ezo zinto. Ndizaninika isidlo sakusasa khona ngoku. Siphi? Hayi, hlalani. Hlalani phantsi nonke. Isidlo siyeza nje ngesiqhelo. Andizukulibazisa tata umfundisi, ungabusamkela ufefe. Imbono entle leyo Mampinga. Masivala amehlo. Siyakubulela Nkosi ngeenceba zakho, ingakumbi xa sisetafileni. Siza kufumana oko usilungisele kona. Sibulela ngovuyokazi olukhulu. Masaneliswe ke koko. Amen. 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 Masiphinde sithandazeni. Siyabulela Nkosi. Sithemba okokuba uxolo lwakho luya kuba sezintliziyweni zethu xa sifumana oku kutya. Amen. Amen. Owu, uzintloni mthuthuzeli tyhini. Akho mfuneka uba ugxuphuleke ekutyeni ngathi uyalamba. Xolo mama. Ndiba bendikufundisile indlela yokuziphatha etafileni. Tyhini nkosi yam. He! Le nto iyaphila nje. Hayi mama, ifefile nto. Kwawu! Mampinga ulihlazo. Ukwenze njani okubhutye? Kaloku uthethe ngomlomo ozeleyo mama. Ayondlela oziphatha etafileni leyo, akunjani? Ye wethu, lo mntu uqale ngokuzinkintya ngewayini waze waphinda wasiphakela ukutya ongatyiwa naziihagu. Ngoku usithela ngendlela yokuziphatha etafileni. Hayi, kuhle mpingakazi. Qhubeka wena mpingakazi, hlafuna ukutya kwakho. Kunjanje oku torhwana ndizawube ndikhona ndingayanga kukhambotyi, ndikulindele ndiza kungela ngeli qanda apha emlonyeni wakho. Ima kaloku Gcinoma. UMampinga uyazidanela izono zakhe ngoku. Makhe umnike ithuba. Yhu! Ndade ndagqiba. Nkosi mayibonge. Inkosi ayinanto nokwenza nalo mcimbi. Kutheni ukutya kunjena nje Mampinga, he? Ubukupheke nini? Kusasa nje. Xesha liphi? Ngecala emva kwentsimbi yesibini. Uyazilaphi wena loo nto? Ndothuswe ngumntu ohambahambayo ekhitshini ndaya kumkhangela. Ewe, ibindim. Bendiphupha kakubi. Ndaze ndavuka. Bendingaziva mandi. Ndithe ndakukhangela ixesha ndabona iyimizuzu elishumi emva kwentsimbi yesithandathu. Yhu, ndakhawulisa ndaya ekhitshini kokulungisa isidlo sakusasa, uyaqonda? Bese ndigqibezela ukungena kwamthute ndibuza ukuba ndenza ntoni apha ngecala ngemva kwentsimbi yesibini. Ndiqonde kokuba yile nkathazo yam yokwazohluli iintsiba zewoshi, jonga, kwelincinci, oluncinane nolukhulu iwoshi xa ihambayo. Yho, bese ndibaleka ndiye ekhitshini ndigqibezela isidlo. Kodwa kange ndiphinde ndiphathe ububuthongo. Wabona uba mawuthi icuntsu kwiwayini leyo yomthendeleko? Kunjalo. Ndicela uxolo. Ibiliphupha elibi gqitha. Uxolo. Belingantoni eli phupha, Mpinga? Ndiphuphe ndilahlekile. Entlango. Hayi, yonke le nto liphupha nje elibi. Hayi kaloku Gcina, sidlulile kulo. Inkosi isinike uchulumanco endaweni yengxaki. Mfundisi, asikaphumi konke konke ezingxakini. Siyithini le lo mbandela wewayini? Asinalo nethontsi enkonzo lakusasa nje. Lityala lam lonke eli, ngakho ndiza kuboleka iwayini kumarhadebe. Hlala phantsi. Kaloku mfundisi. Hlala phantsi. Ngapha kokuhlale kuloo ntlango ulahleke kuyo. Thuthuzela, hambe uboleke iwayini kumarhadebe. Akuyindawo wena. Yini mfundisi, unanna ungathini uthumela abantwana kulaa msinandozele wesono? Kuza kuya mna, ze laa mfazi ubekho into ayenzela inkosi. Kanti ke nawe akuyindawo. Kaloku Gcina, le ndlela imxinwa ngamanye amaxesha ikhe uncede umsebenzi wenkosi uphumelele. Kodwa ke ingathi ngokwangoku ayizusebenza. Kuzawulunga wena kuye mna. Nina ke ningabe niqoqosha nisusa yonke into, nisuse nokutya kutshileyo. Nikhawuleze torho nilungiselele inkonzo. Yintoni le ngoku, Gcina? Tyhini, imali kaloku. Andothuki xa ungayazi. Kaloku imali inqabile ekhaya apha. Bendisiyaboleka nje, Gcina. Kanye kanye ke yile nto ndingayifuniyo. Ngoba ndifuna laa sathanakazi uMarhadebe ehambe esasaza ulwimi ngathi esithi thina siboleka iwayini yomthendeleko phaa kuye. Hayi. Phofu angayenza nkulu loo nto. Ndiyabulela. Molo, Kenny. Molo. Oh, molo mfundisi. Molo. Makhathebe, une-customer entsha. Ufuna ntoni apha? Akho zimvu zakho zilahlekileyo apha. Besendimxela ucikiza uba uMampinga akekho apha. Zukuvule nje lo wakho umlomo, ndakubizela amapolisa akufika ulapha. Kanti hayi wena Marhadebe, ndize ngomnye umcimbi noko obalulekileyo. Ndicela uba singene ngaphakathi. Ngena, Ndiyeza. Molo Sipho, molo Daniel. Molo tata umfundisi. Ukuba ngaba ulapha ngetyanga kamampinga libala, ndimvalele izolo ebusuku asizofumana nethontsi ade abhatale isikweleti sakhe. Kanti sendivile Marhadebe. Bona nje ndikubulela ngokungazenzisiyo. Ndilapha nje wena kungenxa yakho. Jonga apha mfundisi, mna andandinokwenza ingxaki yalaa mfazi. Ngokubona kwam wazalwa enxilile. Bendizowukhangela nje wena Marhadebe uba ngaba unayo into esingayisebenzisayo emthendelekweni. Kanti nemali ndiyiphethe. Torho ngelishwa mfundisi. Iza ke sokhangela into engalungela umthendeleko. Daniel, itya ukutya kwakho wena. Andilambanga mama. Kanti ngokutya uba ulazi ithamsanqo nalo. Sho, bendothukile Daniel. Bendithi uzathi mna nomamakho masitshathe. Hayi, itya Daniel. Khawundibonise iiruby condolas zakho. Intoni? Inzengane, ityhobonga, amaqhosha, imali. Phethe mali. Yhu, hayi. Nantsi efanele le mali. Ungalibali into yokundityala amarandi 250 eesenti. Kwaye Marhadebe, kutheni ingathi uyandikhuthuza njengoku? Hayi ke mfundisi ke, kwelo lakho ke xa ungathanda amaxabiso wam, ungathi ukuhamba ke uyokufunda ukujika amanzi abeyiwayini. Oh, hayi ke. Kwelo ke Marhadebe ndizawucela uba undilinde de kuphume inkonzo. Hayi kulungile mfundisi. Kodwa bendicela into ubusidedele uba awufanelekanga kule ndawo. Ewe. Hayi ndivile. Ewe utsho kumxoxo. Akaba kukho umntu ufikileyo? Akabikho mntu ufikayo, tata. Hayi ndisendleleni kulungile. Kakade kutheni ungasixelela uba uyaphuma nje singazilungiseli nezi Ye mani, nam bendingazi mntu bafumana ucingo olungxamileyo ngoku. Shu, ndabe ndibile ndilichebeke inkonzo xa iqala. Mamela ke mntanam, inkosi ayikhathaze ngokubila kwebunzi lakho. Thatha le bhotile ubeke endlini zabe ncedisa umthuthuzeli. Hayi. Ndiyayibona ke le nto iyabanga uba inkosi ishumayele ezincochoyini zentaba nasemathambekeni kungenxa yezi. Hayi, hayi ke noko le yinto yona hayi andiyithandisisi noko. Oh, uthetha ukuthini na mfundisi uthi awuyithandisisi? Ndichitha iinyanga ezintathu ndisenze esisambatho sakho undixela uba ufuna usinxiba? Hayi tyhini. Hayi gcina, inene sihle sona. Kunjanje kuyacaca uba hayi usenze ngothando nangononelelo. Kodwa ke okwangoku hayi andikalungeli usinxiba. Uthetha ukuthini na mfundisi awukalungeli ukusinxiba? Kungona abantu beza kubona uba ungomfundisinyana nje. Lilonke usingise kwizinga eliphezulu. Phi phezulu? Tyhini, ukuba uzawuba yibhishophu okanye uarchbishop, kubani owaziyo? Uthe ba ndinqandwe ziinkwenkwezi? Tyhini, nenkosi yazi. Nantso ke inkathazo. Uthetha ukuthini na? Kaloku ugcina kuhle wena xa irhamente yam indazi uba ndingubhishophu. Kodwa ke inkosi yazi. Enye into kaloku gcina, andazi into ibhekele phi wena kwezopolitiko. Kunzima kumgqiba lo mfo. Molweni bazalwane noodade. Inkosi kaloku yathi apho badibene khona bebabini bebathathu nam ndoba ngomnye wabo, kodwa bendingaqinisekanga kusasa nje. Oh, namba abanye. Tyhini, molweni bazalwane noodade. Nani namkelekile, ningahlala phantsi. Uxolo mfundisi, kodwa asizi apha. Hayi, ningoyiki into bethuni, inkosi iyamamkela nawuphi na umona ofuna usindiswa. Ndithi sibe emva kwenkonzo. Heyi, dyakalashe ndinamaqhetseba, thengohlukane neekhastoma zam. Ndiyifuna yonke laa mali obatywala ondikwelita bona. Asobe ndiphinde ndikuncede. Ndabephi? Iza ngapha sanantsi indlelonwabo. Nxa mfundisi ndisahamba. Hayi suka, mabahambe wena tata tyhini. Kakade asifuni bantu banje apha enkonzweni yethu. Kanti ke wena noba wena ubafuni, inkosi iyabafuna bona. Ngale ntsasa yanamhlanje ke masiphakamiseni amazwi ethu sidumise inkosi. Okholwayo. Okholwayo indodana makaphile. Makaphile phakade, makaphile phakade. Uxolo torhwana mfundisi, bendiba ndiza kubuya inkonzo ingekaqalisi. Abanye abantu bathembele kwiinqwelo zomlilo, abanye bathembele kwiziqhamo zomdiliya, kodwa mna ndithi eyona nto ibalulekileyo lukholo eNkosini. Iinqwelo zomlilo ziyophuka, isiqhamo somdiliya siyabulala, kodwa uthando lweNkosi lona lumi ngonaphakade. INkosi isiwisele umthetho wokokuba sithande abamelwane bethu. Kodwa ke lo mthetho usibeke ebugxwayibeni thina bantu benyama. Shu, ingakumbi abamelwane abanjengaba bethu. Ithola Oh, Nkosi yam, kwashiwo. Abanye bethu bangathanda ukubona abamelwane besitsha esihogweni. Noxa kunzima kunjalo, kodwa kufuneka sizamile njengomSamariya olungileyo. Ungamvumeli uSathana okokuba alawule ubomi bakho, kuba indlela yakhe isingisa kwantshabalala. Hayi suka thola. Ngathi uSathana solukwethulo lwasiza. Makadebe, makadebe. Amapolisa aqalelekile akusuka pha kwamaZulu ngoku esendleleni ezona. Phumani, phumani, phumani. Phumani. Isitulo. Ngena. Yenzani msinyane torhwana, kheli ithemba, tiqa umnyango, mapolisa. Siyaphi? Thatha esi situlo usibeke phaya. Masambe, hambani bana. Hambani, hambani. Yathi iNkosi, yizani kum nina nonke nisindwayo ninibulalekayo, ndoninika ukuphumla. Xa yayisitsho ke yayithetha ngokuphumla kwemiphefumlo. Kanti ke wayethetha ngokuphumla komphefumlo. Wayengathethi ngeendawo zokuphumla ezingekho mthethweni ezikule ngingqi. Makadebe, hola, polisa. Makadebe, hola. Tyhini, ufunde umkhuba omtsha ngoku. Makadebe, sixelele uba uthengisa utywala ngokungekho mthethweni apha. Kwaye buyanuka. Mna ndithengisa utywala? Aninantloni zotywala bemibala engingqi abathembekileyo. Xa kungenjalo, ndiyacinga uba awunawukhathazeka xa singake sithi ukukhangakhangela. Ah, buyokhangela. Mfondini, masike sikhangakhangele. Utywala abuyomfuneko. Utywala budodobalisa ingqondo. Masizinikele thina eluthandweni lweNkosi. Utywala yenye yezinto ezisetyenziswa nguSathana. Ndinyanisile ke xa ndisithi uza ngeendlela ngeendlela. Akezi nje kuphela njengendoda. Athule. Oh, seyilixesha ke lokokuba ngoku sithathe iculo lomnikelo. Sakwamkela ke nawuba yintoni na ke eninikela ngayo, iNkosi iyawunisikelela kangangoko. Nkosi sihlangene kuyo indlu yakho iza nawe. Tyhini, unxilile okanye? Hayi, kancinane nje tata. Ubuthathe phi utywala? Andide ndasela umthandeleko ndingatyanga. Ebusweni bakho. Isipho senkosi masihlawulwe madoda. Suka wena, ungasusiphambanela zange enkonzweni yakuni. Kaloku inkosi imthanda kakhulu umntu ophangisisa. Masambe. Kulungile, Sajini. Akho bunyani kule nto. Hey! Niyabona xa niphinde nisiza apha nizokukha. Mncinane. Marhadebe, kanene imali endikukwelita yona yimalini? Ndikhumbula ingathi ngamarandi 2.50 esenti. Enkosi. Masithi yimali yeprotection. Ujenzani?